Makhelwane, mini bashkufu kuchina Makhelwane, mini bashkufu kuchina Makhelwane. Right eka migingiriko ya xitichini xa xirwanda xa Mzansi Joburg City FM kota kona kot Qatar simu leri ri twaka Mupledge Xigubu mavito ya yena straight, mavito ya yena straight va n'wi vitana Philemon Macevele kusuka eka Mdavula. Hi tin'wani ta tinsimu leti ti ninginisaka tiko loko ti huma hi ndlela leyi. Wa yingisela na n'wina kot Qatar, hi tsutsuma sweswiwani straight hi ya le a Protea Glen, hi ta fika hi vulavula na Mr Baloyi eka xiyenge lexa xa maphorisa. Minjhani Mr Baloyi, i hlekani na ku va hi mi amukela eka nongonoko wa Qatar? Hi hlekisa n'wina DJ na vaxumi. Ahe hi pfuki swinene mani. Ni titwa ni ri wa nkoka swinene Mr Baloyi ku kuma n'wina eka siku ra namuntlha eka nongonoko wa Tikatara. Ku na swiviko mani emahungwini, vanhu va le ku lahlekeni, leswi swi katsa vana na vanhu lavakulu, kahlekahle age hinkwayo, ni nga vula ku ka age hinkwayo. So Mr Baloyi, tanihi n'wina kusuka exiphoriseni, mi nga tsundzuxa yini eka vanhu lava kumekaka va nyamalala? Na khensa ku amukeriwa DJ na vayingiseri eka nongonoko wa Gaza. Mhaka yikulukumba hi leyiwa, more especially ka vana. Vana a hi tiveni ku ri vana loko va tlanga va tlanga na vo mani ende va tlanga kwihi. Va tlanga mbirhi ndhawu leti hi ti vitanaka ti hotspots. Yes. Ya, ku na tindhawu leti ti nga hlayisekangiki at all. Tindhawu leti vugevenga loko byi endleka hi fanele hi tiva ku ri vana va hlayiseki ku fika kwihi, and then vana va famba distance yo tanihi kwihi laha va kumekaka va tlanga va ri kona. Hi fanele hi identify nakambe ku ri ni loko hi ri na vana va ri so, hi fanele hi tiva tichomi ta vona lava va kumekaka va tlanga na vona vana. No. Tlhandla ka nharhu, a hi tiva minkarhi ya vana va hina ya ku vuya emakaya loko va humile va ya ku tlangeni. Loko na hi vona nkarhi wo karhi lowu hi nga wu tolovela ku n'wana wa mina u tolovele ku kumeka a ri kaya hi nkarhi wa so, a swi hi thintheni kahle kahle moyeni ku ri loko n'wana a nge se fika hi specific time leyi already se hi swi tiva ku n'wana wa mina loko a fambile na kanjhani nkarhi lowu u va a ri kona. A hi sekeni ku ri ne hi nkarhi wolowo a hi zameni ku lavisisa eka tichomi ta vona lava va nga tolovelana kumbe lava va nga kusuhi ngopfu na vona, lava na n'wina mi nga tolovela ku va mi va vona loko se va ta tlanga hala ka n'wina. If ever ke mi kumeka ku mi ya ka vana vo fana na valavo va ku a hi vona, a hi se n'wi vona. Tlhandla kambirhi, hi nkarhi wolowo tsutsumelani maphoriseni mi ya vikela maphorisa ku ri ne n'wana wa hina u humile hi nkarhi wa so, and then a ku humeni ka wona ka yena a nga vuyanga. Ende xa nkoka xin'wana lexi hi fanele xi tekela enhlokweni, loko vana va hina va huma a hi tiveni ku va dloke yini or va ambale yini. Cause sweswo swi hi pfuna yini na? Swi hi pfuna hi ku loko se mi fanele mi ta report exiphoriseni, swivutiso swa ku fana na sweswo i swivutiso swo sungula ku n'wana wa n'wina a dloke swimbalo swa muhlovo wa njhani. Sweswo swi hi pfuna yini na? Nkarhi wun'wani ma kuma ku ri hi kuma swidumbu swo karhi mi kuma ku ri a swi koti ku identifyiwa, mara loko a ku ri ku ne maybe swi vi swi endleka hi ndlela leyo ya vugevenga ivi hi kumeka na loko ku nga ri timhaka ta swidumbu, ku na ku ri swa hambana ku ri vana mi kuma ku ri i na malembe mangani n'wana. Ku na vana lava mi kuma ku ri ne a nga koti ku ta ti vulavulela, like wa chava, like u na tingana, more special loko a vulavula na vana van'wanyana. Experience swo tala ngopfu swa ku fana na sweswo. So swi na nkoka ngopfu ku tiva ku n'wana loko a huma ya ku tlangeni u tlanga na vo mani, u tlanga kwihi, u dloke yini. Hambi ku ri ka va kumba na vona, swi na nkoka ku ri loko 1 minute remaining ku ri namuntlha swimanimani u dloke njhani, ma swi twisisa swo fana na sweswo. And then nakona swi na nkoka na hina hi ri vanhu lavakulu hi dyondzisana ku lela, hi lela ngopfu lava hi hanyisanaka na vona ku ri okay ni ya endhawini ya ya karhi ku ri na hina hi swi tiva ku na loko swo tshika kumbexana swi endlekile hi swi tiva ku hi lavela kwini. Swi na nkoka ngopfu naswona sweswo. Mr Baloyi, hi mhaka nkarhi ne ni ba mandla ni vuyelela loko mi ve xiphemu xa nongonoko wa Tikatara ka siku ra namuntlha ku va mi tisa switsundzuxo swo karhi ku tiko ri ta kota ku pona mani, hi ku mata hi ku ya hi ti-research ya se mhaka leyiwani yi kumeka yi va yi ri henhla ngopfu, vanhu va nyamalala, va tshama va kha va nyamalala like nkarhi na nkarhi. So ni ba mandla ni vuyelela ni ri eka n'wina ne ni khensa nkarhi wa n'wina hi ku na swi tiva leswaku mi busy ngopfu n'wina va le ka ndhawu leya le xiphoriseni, so ni ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla Mr Baloyi.